Selpanglam kiti ahin. Amin chu ga kihe tapon, mi khat hin Pu Belngoh te in a hi sel alo a, lha ijat ham hi ana lo a, alo doh phat na hi sel chu Belngoh te sel chu ahin kitai a, akiva a, ahung kikhosat le ahung hao cheh cheh phat na hi, ahung lhin lhin phat na hi, chai, sai chang ai ahin bol jou thei ding a um phat na hi, hiche Pu Belngoh te sel ana lo doh chu. Lam ho hi ve. Tun abanin gachal hapai utin, Guest of Honour a kona houlimna phat hin tin, tun ama ga kon ahi e. Mi ho nabonchauvin, kei Kimsi Tuboi, Karbi Anglong District a konin kut chibai kahin bol uvin ahi. So, tuni a hi kut Guest of Honour ki hi lifetime a dinga, like, kisei jong kasei kha lou hi na, ka line jong hi poi kiti le na, kijou lou den. Hijongle, Kuki khat hina a chu, hiche kut hi kum seh le ana kimang ahin, neo a kona kimang ahin. Chujeh a chu, hitia tuni a hilai a chapang ho, nungah gollhang ho, chuteng le neocha cha ho, naga lam khom uva, tia hi traditional dance ho, naga vetsah ho, hichu hin athah in ka childhood days nei geldoh sah uvin, hitia chun kong ka tha nom in ka lung jong hung hel lheh in ahi na. Kum 10 val jen pam langa na kitong in, hile khatvei chu London a hi Birmingham a ka um pet na hi. Chavang Kut toh kitoh chet kit na hin chuni chu. Amaho hin date November 1 chan a mang ji pouvin. Hitham date khat hi ga fix jiuvin city lang other country ho hin tihin eihon. Eiho hi vang pha uvin a date 1 November a Chavang Kut. Hitile iman chet jeng thei u hin langa ho, mun danga ho chu chuti thei pon. Hichea chu mi jouse a off ni ti ding ham, a chuti ni u ti ding ham khat na chu aman u hin. A chu luckily chuni chu toh kei jong kaman hung kitoh khom in hile ka loi ho, mi khat Vaiphei ho khat hi toh FB a pat na ka kihet hon. Ama chu London a um ahin, ama chun, Kim nahung a le Chavang Kut kaman diu hin, nahung pai pai thei lou dam tin. Kong chun ka hotel address ho ka ga pe in, chuphat na chu amaho in hung pui uvin, ka che uvin, ka ga mang uvin. Ale cha chu ka ve na le crowd ho chu abon a mix hi jeng, ajipa US ham, ahilou le British ajinu chu eimi, ahilou le, tia chun abon a mix culture hi soh kei jeng vang chu, eiho, Saipikhup ho, teng le pon vom vom thang nang ti ho chu ga kivon in, ana la nal thei u hin. Chia chu, tunia ken kahin seinom chu hi ale, khat le khat hi kisupport to tin, kitosot leu hen kati in. Ahi chu ipi ham, gam 150 countries lang ka ga chotna a hi ka ve na le, eimi hi alhomcha, alhomcha, mi khat ham, ahilou le ama chu Zo ham khat, Manipur, ahilou le North East, hiti bou chun kimu ji in hi.